UJJ Munaka, ngihlala eKuils River, ngisuka eLengweni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Isifundo namhlanje kuMatthew chapter 19 verse number 14 and 8, 19. Hallelujah. But Jesus said, "Let the little children come to me, and do not hinder them, from to such belongs the kingdom of God. Honor your father and mother, and you shall love your neighbor as yourself." Hallelujah. Hallelujah. Amen. Molweni, ome phambi kwenu ngu-Endinako wase-O12. Kwisifundo sanamhlanje sifumana uMateyu u-19 verse 14. Uthi verse 14, wathi ke uYesu, bayekeni abantwana, ningabaleli ukuza kum, kuba ubukumkani bamazulu bobabo banjalo. Uverse 19 uthi, beka uyihlo nonyoko, nawo lo uze umthande umalwane wakho njengoko uzithanda ngako. Ndiyabulela. Oh, andisencinane, uThixo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Andiniva bazalwane. Hallelujah. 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 Abantwana sebeshumayele bagqiba. Bathethile bagqiba, kodwa kuthamba ndizokucacisa. Kuba ngoku bayafunda, kodwa ilizwi abalifundayo abalazi balithini. Hallelujah. Mandibulise, ndixolise. Ndibulisa umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Ndibulisa ootata, ndibulisa oomama, ndibulisa ulutsha, ndibulisa iSunday School. Lo mi phambi kwenu ngu-Ayakha wakwaTshayingwe, ikhaya liseMthatha. Ngokokuhlala ndiseBelville esikolweni. Hallelujah. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu oyinceda impilo yam mihla yonke. Hallelujah. Ndiyabhuda, ndinemincili bazalwane. Hallelujah. Abantwana bafundile kuMateyu chapter 19 ivesi 2 ngo-14. Ivesi yokuqala bathi bavumelene abantwana beze kum, ngokuba ukumkani bamazulu bobabo bafana nabo. Hallelujah. Liphekisa kuni bazali, sithanda ubalela abantwana baze bukhoneni benkosi, batsho oJJ. Hallelujah. Umntana xa ecela ukuza enkonzweni uthi hayi uyangxola, hayi andileyithi, kuthiwa bavumeleni baze kum, mna ndinguYesu. uYesu kuMateyu 14 chapter 19 verse 14. Hallelujah. Hallelujah. Ubukumkani bamazulu bobabo bufana nabo. Ubukumkani bamazulu bufana nabo, kuba bona ngabantu abangaliyo. Nangoku bekufundwa le verse, beyungunam nam bonke bafuna ukuyifunda, kuba kaloku kuthiwa bagotywa besebatsha. Hallelujah. Ukubuya kuthi uthi umntu makaphakame ayofunda kuba nzima, kaloku sesibuqina thina. Bona basebatsha, bavumeleni bazali baze. ebukhoneni beNkosi ukuze bazawuqonda lo verse 19. Uvesi 19 lo nimfundileyo yena uthi mhlonipheni umzali, utata nomama, ungathi ethetha unjikile. Haleluya. Funeka umamele into ethethwa ngumzali, elizwi ngenye imini zolazi uba lithini. Haleluya, haleluya. Aliphelelanga kubo ke bazalwane ukuthi sihloniphe uyihlo nonyoko. Haleluya. Eli lizwi lona linamandla wokuvula iminyango. Haleluya, haleluya. Kaloku kwelinye ixesha unothi ba uthakathiwe okanye unamashwa kanti ubhude ilizwi. Haleluya. Ukuba lona elilizwi unako ukulenza futhi uyakulandela, zonke izinto zakho zizawuba kuhle. Awunawuthi ushiye umzali ekhaya ungamtyisanga kodwa uleqa uyokwenza enkonzweni ukuphakamisa oophasta kodwa wena awuthobelanga ekhaya. Ungathi ndiyakhonza, ndisindisiwe, ndiyayiquqela endlini yeNkosi, kodwa xa ungahloniphi abazali ungabona izinto zingakuhambeli kakuhle endleleni. Haleluya. Lona umthetho uthi ubana xa uhlonipha abazali futhi uyakuba nobomi obungunaphakade. Haleluya, haleluya. Siyabulela kubantwana abancinane. Haleluya. Undithathe ndingelutho, wayibeka hayi, wangenza umuntu. Qhubeka, qhubeka Nkosi, uyiphumelelise. Hayi, ngithathe down, ngithathe down ndingelutho, wayibeka hayi, wangenza umuntu. Qhubeka, qhubeka Nkosi, uyiphumelelise. Hayi, ngithathe down, ngithathe.